hvort AfD í Þýskalandi sé fasískur flokkur og það fer tvennum sögum af því og eflaust líka bara misjafnt fólk innan hans vegna þess að maður búinn að sjá svo margt ósatt sagt hluti sem maður þekkir. Maður farin að vantreysta svo mikið þeim sem eru að mata mann á þessum upplýsingum. Sadomas og leðursvín fyrir framan börn í gleðigöngu að þú sért að setja út á rétt fólks til þess að vera samkynhneigð. Það er ekki sami hluturinn. Þetta eru svona einfaldir hlutir sem í rauninni auðvelt að svara en það er verið að saka fólk svo mikla glæpi, það er verið að saka fólk fordóma, það er verið að saka fólk rasisma til dæmis með því að vera á móti hugmyndakerfi múslima. Íslam er mjög pólitísk trúarbrögð og hugmyndakerfi og ákveðin nálgun á lífið og þú hlýtur að mega gagnrýna þá hluti. Ástæðan fyrir því að hljóðið í þessu hlaðvarpi svona ótrúlega gott Þorgrímsson. Ótrúlegt úrval af öllu sem við kemur innréttingum og fleiru. Ef þú þarft að bæta hljóðvist eða gera þetta flottara þá finnur Þorgrímsson lausn á því. Þeir geta jafnvel gert bæði í einu. Persónuleg þjónusta sem að ég hef náttúrulega nýtt mér gríðarlega mikið í þessu hlaðvarpi. Ótrúleg útsjónasemi í því að koma með hugmyndir fyrir öll rými. Þetta nánast göldrum líkast. Þorgrímsson, kíkið að málið. Gunnlaug Jónsson, þú kærlega velkomin. Það segir gott. Allt svo gott. En það ekki bara? Já. Lífið að fara vel með þig og svona. Heldur betur. Allt eins og á að vera. Hérna, þú ert ýmislegt. Það Paradigm, Speakness, þú ertu í alls konar öðrum verkefnum. En mér langar að byrja á þessum tveim þáttum því að núna höfum við rætt saman áður. Og ég fæ alltaf svona góð viðbrögð þegar þú kemur. Það svona þættin verða aðeins öðruvísi og ræða svona meira heimspekileg mál varðar tjáningafrelsi og menningamál. En Paradigm og Speakness sem heitir frétta.is núna eitthvað sem að þú varst ekki búin að koma með á laggina senst þegar við tölum við saman. Þannig að við segjum bara aðeins frá því. Nei, það var ekki komið jafn langt. Þetta eru 2 aðskilin verkefni. Paradigm að byrja. Nei, ekki á forminu til. Ég kom til þess að ræða GATT-SAT síðast og þá var Paradigm ekki komið á stað og það var ekki Paradigm á forminu til sem stóða því að GATT-SAT kom til landsins. Það var þetta rétt um mér. Já, þetta er allt rétt. Og já, en ég sem sagt með hópi annara stóðu því að fá Jordan Peterson tvisvar til landsins og hann er nú búinn að vera lasinn en hann virðist vera að stíga upp úr þeim veikindum. Hann að braggast sín sem allavega svona því sem maður sér á netinu. Já, og hann hefur lýst áhuga á að koma aftur þannig að það eru líkur á því að við bjóðum honum og síðan höfum við áhuga að gera meira af því sama að fá fleiri góða hugsuði til Íslands til þess að lyfta umræðinu upp á Íslandi og já, svona hugsana fóður fyrir okkur sem erum pælarar og gaman að ég velta hlutunum fyrir okkur. Þannig að við ætlum að gera það áfram en við stöndum líka að rökræðum á Íslandi eins og núna. Þá erum við með viðburðin já til að sjá spurningamerki. Við tökum þess slagorð þeirra sem að vilja gá í pakkan og gerum það að umræðu efni fundarins og setjum spurningamerki við. Af því að við teljum þetta vera kjarnaspurningu í þessum rökræðum. Eigum við í rauninni bara að segja já núna til þess að gá í pakkan og af því að akkur ekki, þetta eru mjög samfærandi rök. Eða eitthvað sem kemur í veg fyrir það, eitthvað sem djúpt við það, eitthvað ákvörðun sem við erum að taka með því að segja já núna, sem hefur eitthvað afleiðingar þó að við segjum nei seinna og verður kannski erfitt fyrir okkur að segja nei seinna því við höfum sagt já og svo framvegis að öll þessi rök fram og tilbaka leyfa þessum tveimur hliðum að takast á og við erum með skemmtilegt format á þessu, menn skiptast á að tala, þetta svona í stíl við Oxford debate dálítið en við höfum breytt í aðeins og já, þeir tala sem sagt Jónas Hagan og Hjálmar Vilhjálmsson með, þeir eru sjáarar eða jáarar og Guðlaugur Þór Þórðarson og Diljá Mist á móti og þannig að og
já, við erum að reyna að ýta undir það að þetta séu góðar rökræður, góðar umræður. Umræðurnar hafa ekki alltaf verið góðar. Þær hafa stundum verið svona, já, dálítið harðar og ýmislegt gerst. Ég held að við ættum ekki að kvarta of mikið undan því. Ég held að við ættum bara að halda áfram og reyna að rækta það sem er gott í umræðunni og það það sem við erum að gera. Já, ég man Christopher Hitchens heitinn sem að eins og margir minna hlustunda svona eitt af mínu svona ædoli sagði eitthvað á það leið að og þetta þegar hann í raun orðin mjög veikur deyr skömmu síðar þá segir hann I am a divider og hann segist þess að vera aðgreinandi hann segir að hann vilji vera afl þess sem aðgreinir fólk og ég eiginlega sammála ég vil eiginlega vera það líka út af því að öðruvísi þá náum við ekki framförum og auðvitað getur það gengið á langt en þetta svolítið svona eins og við hugsum Aldous Huxley þar sem allir orðnir sammála allir eiga að vera sammála svolítið eins og við upplöfum í COVID að það henni dystopía sem töluvert verri heldur en jafnvel 1984 hjá George Orwell þannig að þegar við erum orðin öll sammála þá erum við búin að búa til svona sjálfskapa fasisma og ég hef svona verið að gera þetta upp við mig út af því að núna ég búin að fá alls konar jásina, alls konar neysina ég sjálfur neysinni bara út af regluverkinu sem ég tel vera ófýsilegt fyrir Ísland og reynda fyrir Evrópusambandið sjálft en það svo sem ákveður ég ekki að fara ákveða fyrir það hvernig þau hafa málunum en ég hef svona verið að gera það upp við mig með umræðina því að ég einhvern veginn svona, maður heyrir svo mikið eitthvað umræðin svo erfið og að ég heyra Guðrúnu Hafsteinsdóttur segja að það sé að tvístra fjölskyldum og aðrir eitthvað það búið að kljúfa þjóðinni í herðar niður sko, nú ég ekki sammála því að við höfum að fara í þessa atkvæðagreiðslu endilega en bara núna erum við búið að setja hana á dagskrá og þá bara fínt að hún sé en það að við séum að væla yfir því að við séum með einhvern ágreining finnst mér svo sérkennilegt og einhvern veginn eins og það sé afsökun fyrir því að við hefum ekki verið að ræða hennar hluti svolítið svona eins og í COVID og það er svo erfitt fyrir fjölskyldur ég vil ræða þessu hluti og mér alveg sama þótt að fjölskyldur verða eitthvað pirraður til hver aðra í nokkra vikur sko. Hver þín svona afstæði þessu? Já, ég held að það sé ekki sami hluturinn að það sé ágreiningur uppi eða fólk sé pirrað hvert við annað eða komi illa fram hvert við annað í þeim ágreiningi það sé svona mikill hiti að því sögðu þá held ég ákveðin hiti sé alveg í lagi og það sé að því leiti ágætt að svona koma upp en sem fólk þarf að takast á við það. Ég var í fjölskylduboði í gær til dæmis þar sem að ég hitti mann sem er mér ósammála þetta og það voru mjög elskuleg og góð samskipti. Þannig að þetta æfir svona þann vöðva líka að þurfi ekki að hafa alla sammála sér alltaf í kringum sig. Þannig að það er gott hvað það varðar. En við reynum að stefna því að innmitt að næra það að við séum sátt við að við séum ósammála og við gerum það með því að draga álitaefnin upp og tala þau og viljum ýta undir að fólk tali saman og jú, auðvitað er það til þess að leysa síðan úr og finna oft einhvers konar syntesu, einhver svona útkomu sem að getur komið út úr þessu ferli ef það heppnast vel. Þar sem að okkur tekst einhvern veginn að fá það sem að ensku heitir best of both worlds stundum og er betra en ef önnur hliðin hefði bara fengið sitt fram í sínu egói, ef svo má segja, alla leið án þess að hlusta á aðra. Nýr samstarfsaðili þessa hlaðvarps er HD. HD er íslenskt iðnaðarfyrirtæki og þjónustufyrirtæki með yfir 150 sérfræðinga á 5 starfsstöðum. Fyrirtækið rekur sérhæfð vélaverkstæði og stálsmiður, sinnir viðhaldi og uppsetningum á lykilbúnaði og veitir sérhæfða vettvangsþjónustu til dæmis fyrir raforkuver, hitaveitur. Þetta er bara allt sem að við kemur raunhagkerfinu. Þannig að ef að þú þarft á einhverju slíkri aðstoð að halda,
farðu inn á hd.is og fyndu lausn við þínum vandamálum. Ég er út af því að þessi umræða náttúrulega í rauninni erum við alltaf að tala best of both worlds. Já. En að einhverju leyti erum við að kjósa veruleika þar sem við vitum ekkert hvernig hinn veruleikin mun koma til með að hefði litið út. Þannig að einhverju leyti þá tel ég að þetta byggir náttúrulega rosalega mikið á því að það bara fólk sem er rosalega spennt fyrir því að þessi atkvæðagreiðsla fari á ákveðin veg og hinum megin líka stór hópur fólks sem er mjög spenntur fyrir því að atkvæðagreiðslan fari á einhvern veg. Ég er alveg búinn að sætta mig við það að ef það kemur já upp á hattinum að þá er það bara staðan. Ég tel að það sé heimskulegt akkurat í dag en svo aftur á móti mun bara einhvern veginn spilast úr þessu. Já. Og þá kemur það í ljós hvort að ég hafi aftur rétt fyrir mér í sambandi við regluverki eða ekki. En mér finnst, og þetta er fyrir COVID, mér langar að segja svona kringu 2014 þegar akademíska stofnanir fara að heyja að bæði akademísku frelsi og tjáningafrelsi á breiðum grunni utan skólalóðunar jafnvel, þar sem hefur verið að tala fyrir því að ákveðnir aðilar eigi ekki að fá að tjá sig og fleira þar fram til götunum. Að þá hafi eitthvað glatast og þetta er náttúrulega töluvert verra í Bretlandi og í Bandaríkjunum. Þú talaðir Oxford Debate House áðan þar sem að við erum að sjá alveg stórkostlega skrýtnar vendingar þegar Tommy Robinson til dæmis er tjáð að hann ætti að teljast sig heppinn að vera ekki laminn af einhverjum múg fyrir utan út af því að sá sem hann er í rökræðum við sé rauninni að koma í veg fyrir það einhverju leyti. Alveg stórkostlega sérkennilegar vendingar. Og á þess að fara dýpra út í það mál. Erum við ekki líka bara búin að tapa svolítið getunni til þess að eiga mjög erfiðar samræður? Ég held það, en ég held að einmitt í gegnum þetta ferli síðan það einhverju leyti að fá þess að getu tilbaka. Ég held að hlutirnir hafi verið orðnir í rauninni að mörguleyti vondir áður en COVID kom. COVID bara birti það. Það var hægt að fara í þessar aðgerðir allar, stjórna almenningsálitinu gjörsamlega og láta allar stofnanir samfélagsins dansa í takt. Vegna þess að það var eitthvað samstilling búin að eiga sér stað áður. Það var ekki alveg nýr hlutur. En þetta kemur svo skýrt fram þarna vegna þess að aðgerðirnar í COVID eru svo drastískar. Og þetta gerast á svo skömmum tíma. Það var ekki jafn lúmst og kannski sumt annað sem hefur verið komið á koppinn, skulum við segja, eða ítt út í umræðuna eða inn í almenningsálitið yfir lengri tíma, kannski yfir áratugi, án almennilega rökræðu. Það sem að sömu aðferðum er í raun og veru beitt, slaufunar aðferðum, það sem ákveðnar skoðanir eru bannaðar, þú ert sakaður skoðun sem þú hefur ekki ef þú ferð inn á eitthvað tiltekið svæði og menn horfa ekki á núansa í málum og svo framvegis. Þetta er búið að vera lengi og þetta er búin að vera ákveðin svona tækni og ég myndi segja myrk hlið í umræðum. Það er búin að vera svona sá andi að menn þurfi einmitt að þagga niður í hinni hliðinni algjörlega og hún megi ekki vera til. Og það er þessi stjórnlyndisandi og fólk hefur verið að reyna að manipulera umræðuna til þess vitandi og óavitandi til þess að þeirra skoðanir verða ofan á. Þannig að fólk tekur yfir ýmiss konar stofnanir, þetta gerist í menntastofnunum, þetta gerist hjá hinu opinbera, þetta gerist í fjölmiðlum og þetta er ekki heilbrigt, þetta er ekki opið og sem betur fer held ég að tækni hafi breytt þessu. Tæknin brýtur þetta upp þó það séu tvær hliðar á því. Tækninni hefur líka verið beitt til þess að þagga niður í fólki og við sáum það til dæmis í COVID. En á endanum þá brotnar þetta og þetta brotnar í gegnum hlaðvörpin. Þess að fólk, það er svo leiðinlegt að hlusta á fólk sem er bara að fara með einhverjar fyrirfram æfðar ræður og er að segja sömu hluti og þú getur heyrt hvar sem er sko. Og
þannig að fólk hefur leitað í að hlusta á hlaðvörp þar sem fólk bara frjálst og hefur getað sagt sína skoðun en í þessu eru líka samfélagsmiðlarnir sem er ný tækni þannig séð 20 ára gömul þannig séð kannski núverandi mynd og það hafði mjög mikið að segja að Elon Musk tók Twitter yfir og breytti í X og opnaði það allt saman. Það mjög mikilvægt að sé til einn miðill sem jafn frjáls og X og hann hefur áhrif á hina líka. Aðri miðlar hafa frelsast að einhverju leiti í kjölfarið út af aðhaldinu og getur ekki verið að segja hluti sem eru svona mikið á skjön við raunveruleikan ef fólk getur verið að segja sannleikan einhvers staðar annars staðar. Það byrjar að skapa pressu og svona sjónarmiðin byrja að leka á milli, skulum við segja. Þannig að já, ég held að þetta sé ekki nýtt vandamál, ég held að þetta sé mjög gamalt vandamál, en þetta var orðið mjög slæmt í COVID og það birtist þar, en við erum að takast á við þetta núna og við erum að vinna úr þessu, held ég. Já, það er líka ákveðin út af því að þú náttúrulega fluttir hérna inn Gatsat og stuttu eftir að hann kom hingað, að þá gefur hann út bókina Suicidal Empathy, sem er alveg frábært rit það hvernig svona vestræn lýðræðissamfélög hafa í raun orðið meðvirka gagnvart óbilgirni í garð þeirra gilda sem að halda uppi stoðum þess kerfi sem vestrænt lýðræði og hann færir mjög góð rök fyrir þessu og hefur náttúrulega gert langan tíma en færir þetta í svona rit á svona, sem er alveg þetta, hann náttúrulega skrifa líka Parasitic Mind, þar sem hann fara yfir svona persónulegar ástæður þess hvernig þetta getur gerst en þar er hann í svona meiri breiðum strokum það hvernig vestræn lýðræðisríki eru í rauninni að grafa undan sjálfum sér með svona popperískum umbyrðalindi gagnvart og umbyrðalindi en það sem að mér líka þykir svona og þú ert að vera stjórnum sem viðburði og svona, þú ert ekki að vera að taka afstöðu til þess. Sem að ég hefur líka ítt mér í átt að neginu að út af því vorum að tala stjórnlyndi áðan og Evrópusambandið að mínu mati ákveðið svona stjórnlyndis batteri að þá er rosa mikið af jáhörunum og ég veit ég að vera leiðilegur við marga vini minna núna þeir voru alltaf að tala þriðja bústerinn sko og ég get ekki gleymt því. Það er þetta sem að svona er ástæðan fyrir því ég ætla að segja nei. En ég veit ekki út af því þú segir... Það segja þessi sama fólk sem talaði þriðja bústerinn og vill gangi í Evrópusamband. Já. Þú ert ekki að taka afstöðu þess. En hérna... ég hef ekki gert nógu góð tölfræðilega greiningu á því en ég held að það sé ákveðin... Ekki ég heldur, þetta er bara hérna. Ákveðið overlap þar, sko. En, já. Þetta færa fyrir því en málið það að ég sko ástæðan fyrir líka beri þessu spurningu í samhengi við Gatsat að það líka svona ákveðin fórnarkostnaður af því að við höfum sleppt í að eiga samræður sem einmitt ákveðinar áhyggjur varðar ítök múslima í vestrænum ríkjum það ákveðin svona já, sko, út af því að núna eru hinsegindar að klárast ákveðið til með svona spurningamerki transbörn sem að við höfum aldrei mátt spyrja og þá kannski réttilega eins og samtöki 78 kannski bara benda á að þá vaksa ákveðinum svona öflum fiskurum hrygg sem að eru svona kannski ekkit endilega eitthvað sem að maður vill hafa að sé með mikið vægi umræðinni þó maður náttúrulega ekki takmarkað með einhverju að valdi. En það þessi fórnarkostnaður sem mér finnst af því sem við erum búin að vera að tala hérna í svolítið 30 fetunum að þá þetta búið að vera fórnarkostnaðurinn. Það mitt að við getum ekki átt svona samræður. Fórnarkostnaðurinn að þá allt í einu komin bara mjög mikil óbilgirni gagnvart múslimum út af ákveðinni meðvirkni gagnvart mjög íhaldssömum múslimum og þessi meðvirkni jafnvel keyrið áfram af þeim sem að segjast berjast fyrir kvenréttindum og hinsegin réttindum. Þannig að við erum búin að vera á stórkostlega skrýtnum stað og eins og í Evrópu þá myndi að koma mér alveg ótrúlega óvart og það
og algjör nýmæli sögulega ef að Evrópu tekst að takast á við sinn vanda án þess að komi til ofbeldis. Ég bara sé ekkert í stöðunni sem að færi rök fyrir öðru en að það endar þannig. Og ég held að það sé einmitt svolítið það sem að við erum að tala hérna og það sem við erum að tala í sambandi við erfiðleika okkar að eiga umræður ESB bara nákvæmlega þetta. Bara út af því að við erum búin að takmarka getu okkar til þess að ræða hlutina svo mikið að þá ofbeldi á matseðlunum í miklu, meira mæli. Fiskur lýðheilsumál og við þurfum að borða meira af honum. Þess vegna þetta hlaðvarp í samstarfi við fiskhúsið.is, heildsala þar sem þú færð allt það sem að hugurinn girnist. Hvort sem þú ert í veitingarekstri, hótelrekstri eða fara að halda viðburð þar sem þú þarft ferskan fisk, þá ferð þú inn á fiskhúsið.is og skoðar allt það úrval sem að þeir hafa upp á að bjóða. Þetta alveg rétt, ég veit ekki hversu þú ert með mig hérna, þetta svo gott. En það gís eitthvað upp af því að það ekki búið að ræða það og það búið að halda hlutum niðri með slöfunaraðferðum. Líka í rökræðunni þar koma menn með það sem að hefur verið kallað klísja til þess að drepa hugsun á ensku, thought terminating cliché. Það sem að eitthvað einfalt kemur eins og bara fögnum fjölbreytileikanum. Þegar það verða að benda á það að innan fjölbreytileikans séu mjög hættuleg og vond element og ill. Og þetta ekki alltaf sama. Eða að þegar þú setur út á það að það séu til dæmis sadomas og leðursvín fyrir framan börn í gleðigöngu, að þú sért að setja út á rétt fólks til þess að vera samkynhneigt. Það ekki sami hluturinn. Þetta eru svona einfaldir hlutir sem að í rauninu auðvelt að svara, en það verið að saka fólk svo mikla glæpi, það verið að saka fólk fordóma, það verið að saka fólk rasisma til dæmis, með því að vera á móti hugmyndakerfi múslima. Íslam mjög pólitísk trúarbrögð og hugmyndakerfi og ákveðin nálgun á lífið og þú hlýtur að mega gagnrýna þá hluti þó að þeir séu settir fram undir merkjum trúarbragða eða og þó að einhver sakiði síðan rasisma, en það einhver ákveðin fylgni að það hefur ekki verið mikið íslam sögulega í Evrópu og þar sem að hvítt fólk og þannig að þetta rétt hjá þér að út af þessu öllu saman að því við erum ekki tilbúin að fara í núansana þá höldum við umræðum niðri og við komum í veg fyrir eðlilega gagnrýni á það sem að gerast. Ég mjög frjálslyndur maður, ég frjálshyggjumaður, ég hlynntur frelsi. Innan þess núansar. Til dæmis, þú ferð ekki að veita fólki frelsi til þess að hafa aðgang að börnum og kenna þeim eitthvað sem hættulegt fyrir þau sjálf. Það felst ekki í frelsinu. Frelsi felur ekki í sér eins og þú nefndir Popper að koma með element inn til landsins sem síðan ógna öllu frelsi í landinu. Við verðum að vera með landamæri þar sem að við höfum einhverja skynsemi í því hverjum við hleypum inn og horfum á heildarmyndina í því hvernig hlutinir að þróast til lengri tíma litið. Þannig að þegar við svona stoppum rökræður, þetta svona alræðishyggju hneigð, þá skapast þessi spenna og ég deili með þér þessum áhyggjum af meginlandi Evrópu núna og þessum svona miklu öfgum sem að magnast upp á móti hvor öðrum. Ég held að við eigum ekki að hafa áhyggjur af því sem til dæmis að það komi fram gagnrýni á samtökin 78 og ef það málefnileg gagnrýni sem að til dæmis á það hvernig þau tala að börn geti skipt kyn, það gagnrýni á það að það sé blætið þarna innan borðs og ýmsir aðrir hlutir sem eru ekki endilega uppbyggilegir. Það felur ekki í sér eitthvað samþykki við því að einhver vitleysingur út í horni sem telur sér heimilt kannski að kasta einhver í samkynhneigðan mann, það felur ekki í sér réttlendingu á því sem hann að gera eða hvatningu til þess einu sinni. Kannski heldur hann það sjálfur af því að hann svo vitlaus. En það þá ekki réttlæting fyrir því að stöðva umræðuna og það má ekki vera réttlæting fyrir því. Við þurfum að takast á við þessa vitleysinga sem kannski grípa til ofbeldis eða hreita ónótum í fólk fyrir á
einhvern ljótan hátt. Við megum ekki láta við þurfum bara að takast á við þá sér og vera nógu núanseruð í okkar nálgun til þess að sjá að þetta annar hlutur. Það líka ákveðin ángeða þessu sko að ef við spólum svona kannski 4-5 ár aftur í tíman, kannski rétt fyrir COVID. Ég man að Douglas Murray sagði í samtali við Sam Harris, með minnir reyndar að þetta sé 2015, og segir hann eitthvað á þá leið að fólkið sem okkur ósammála þarf að mála okkur upp sem fasistarnir sem við þurfum að verða. Það er að segja að alltaf þegar við erum að ræða einhverja svona hluti og tökum bara sem dæmi athugasemdir gagnvart málflutningi eða athæfi samtakana 78. Ég mætti á gleðigöngunum núna á laugardaginn og á hliðin á okkur sem að þegar að einhver mætti með hestavagn og fólk í leðurólum og rauðum leður svona spandexbúning einhverjum með hundagrímu voru að draga vagnin og manneskjan á vagninu var með svipu og eitt barni segir eitthvað þetta er skrítið. Ég bara sagði já, þetta er sko skrítið. Og hérna þetta minnir á sögunum keisaran í einhverjum fötum sko. Það var akkurat barn sem sagði þetta er skrítið. Já, það er ekki einu leitt hugan að því það er eiginlega nákvæmlega þannig. En hérna, og auðvitað þetta skrítið, skilurðu, það er algjörlega, auðvitað skrítið að sko, eins og ég fallaði mig þætti í gær að ég skil alveg bara, þú veist að þeirra afstöðu að Palestína sé að eiga við slíkt offors og það er mikið alefli að það er ósanngjarnt óháð 7. október, við ætlum ekki út í þá sögu, en ég bara, það er bara sjónarmið að þú teljir að Palestínumenn búi við slíkt ofríki í sínu heimalandi og svo ertu með hinsegin málin og ég segi alltaf sko, já, ég skil alveg afstöðuðinu til hinsegin mála, ég er ekki alveg sammála í sambandi við Palestínumálin, en ég bara, þú átti rétt á þinni skoðunir var það. En það að þetta sé hinsegin baráttumál, þar tapar ég með pínu. Þar er ég bara svona ok, ég skil afstöðinu til þessa, ég skil afstöðinu til þessa, en það að þetta sé sérstakt hinsegin mál í hinsegin göngu hinum meðan á hnettinum, það bara skýtur skökku við og það veit allir að fólk horfir á þetta. Er orðið hissa á að einhver væri með spjald þriðju sprautuna, þriðja bústerinn? Mér myndi finnast það minna skrítið persónulega, en þetta er bara, þú veist, og eins og segi, þetta er skrítið og ástæðan fyrir nefnið þetta quote frá Douglas Murray er að fyrir einhverjum árum þá hefði þetta bara verið svona fasísk, skiluru, tilhugsun að ég sé á annar bara segja að þetta er pínu skrítið og það var alltaf þannig að það var alltaf að reyna að mála upp menn eins og tölum Bandaríkjunum, bara Ben Shapiro og Jordan Peterson sem þú kost með og Gad Saad og fleiri, reyna að mála þá upp sem fasista en gerur sér eitthvað grein fyrir því að það væri miklu verri menn eins og hérna Douglas Murray sagði, just wait what comes down the road sko. Og þá einmitt út af þessum viðræðu eða samræðu takmörkunum að þá einhvern veginn eru búin að mála upp hérna ákveðin hóp sem er fasista, allir sem að kjósa AFD, allir sem kjósa Reform, allir sem að kjósa þessa flokka og þá eru við bara allt í einu komið með bara 30% í þessum löndum sem eru bara málaðir upp sem fasistar. Ég veit ég ætla að fara víðan völl hérna en punkturinn er bara sá að mér finnst þetta leiða allt og þess hefur þetta verið svo skaðlegt þessi réttrúnaður og þessi hugsanatakmarkanir sem hafa bara leitt okkur á þennan stað þar sem við erum bara komið með bara þá erum við bara með bara mjög stóran hóp fasista sem eru þá líka þeir flokkaðir sem að bara setja einhvers konar spurningamerki við það að það sé á það sem átti að heita barnaskemmtun einhverjir menn með hérna leðurólar í hundabúning að láta reka sig áfram með svipu á hérna Laugaveginum. Já, og ég átta mig ekki á því hvort þetta eru fasistar. Ég verið að spyrja fólk
hvort AfD í Þýskalandi sé fasískur flokkur og það fer tvennum sögum af því og eflaust líka bara misjafnt fólk innan hans. Þannig vegna þess að maður búinn að sjá svo margt ósatt sagt hluti sem maður þekkir, maður farin að vantreysta svo mikið þeim sem eru að mata mann á þessum upplýsingum. Þannig að hvað átti Douglas Murray með því að þau mála okkur sem fasistana sem við þurfum að verða? Það fátt meira svalandi en að fá sér einn ískaldan hvort sem það í sólinni eftir langan vinnudag eða við fögnuðum með góðum vinum. Kaldi á einfaldlega alltaf við þar sem hann bætir og kætir aðstæðurnar. Kaldi léttbjór í samstarfi við þetta hlaðvarp og ég gríðarlega ánægður með það. Já, sko, nei, ekki það sem við þurfum að verða heldur, það var rangmæli hjá mér, heldur fasistarnir sem að þeir þurfa að við séum. Já, þeir þurfa, einmitt. Já, gott og leiðrétti þetta. Já. Einmitt, að þetta rauninni bara sama fólkið sem þú þarft að mála upp sem fasista og þú þarft í rauninni að fá aðra í lið með þér til þess að passa upp á að skoðanakúunin sé, að skoðanafrelsi sé í rauninni háð slíkum fórnarkostnaði að þú vogar þér ekki og þú veist, ég get þá sýnt að Gunnlaugur Jónsson með þessa skoðanir, sjáu hvað hann ógeðslegur og svo byrja fólk að hamast á netinu og þá ég náttúrulega orðin fórnarlamb þess hvernig þú talar og þá ég einhvern veginn get hækkað í tign innan þessara raða sko. En þá þú alltaf fasistinn sko. Bara fyrir það að setja spurningamerki og ég þarf að passa upp á það að öðrum finnist það líka. Já. Þetta er náttúrulega ekki rökræða, þetta er einhvers konar bendipólitík, verið að benda á fólk og hýja á það. Þetta er einhver samfélagsleikur, það sem verið að vinna með það að upphefja sjálfan sig á kostnað annarra. Þetta er træbal á einhvern hátt. Þannig að þetta er ekki rökræður og við teljum að burtséð frá því hvert efni rökræðina að við séum í Paradigm og síðan í Spíknes líka eða á frétta.is. Þar erum við að ýta undir, bara með því að ýta undir rökræður erum við að vinna gegn þessu. Og kannski það ósymmetríst síðan þegar upp staðið á milli mismunandi hliða í pólitík, en þessar hliðar eru misjafnar hvað það varðar, hvort það samþykkja rökræður eða hvort það vilja nota þessa træbal aðferð og í rauninni ótta fólk að fela sig í fjöldanum með því að hafa sömu skoðanir á fjöldin. Það snýst mjög mikið að sannfæra fólk að einhver sé með skoðun sem á skjön við meginstrauminn og þeim finnst það bara oft nóg. Setja bara upp eitthvað svona svip. Hvað að þér? Rosalega ert þú með einhverja undarlegar skoðanir og það nóg og það ákveðin hópur sem það virkar á. En síðan líka hópur sem það virkar alls ekki á. Og þegar barnið búið að segja að keisarinn ekki í neinum fötum, þá getur ekki afséð það. Þegar þú byrjaður að sjá það að keisarinn ekki í neinum fötum, þá ertu ekki að fara að ímynda að hann sé fötum aftur. Og þegar þau herða á, eins og til dæmis þau tala bakslag núna, þau herða á því og segja já, þá aukum við bara fræðsluna og við herðum baráttuna. Það ekki réttan nálgunin frá þeirra bætirum séð. Þau þurfa að viðurkenna núansana í rökræðinni ef þau ætla að vinna fólki tilbaka sem búið að sjá. Það engin að fara að láta hræða sig aftur inn. Nei, má ég skjóta inn? Út af því að ég mér líkaði mjög vel við samlinguna að fela sig í fjöldanum. Það svo litið rétt. Ég hefði ekki pælt í því áður. Ég hefði alltaf hugsað þetta sem ákveðið var, en auðvitað þetta feluleikur sem allir að taka þátt og telja sig vera þann sem verið að leita. En það eitt líka í þessu, út af því að þú ert að koma mjög mikið að góðum punktum, að það víglínan. Ef að víglína bakslagsriddarana, sem þá að takast á við bakslagið, að hormónablokkarar mun ekki koma til með að hafa áhrif á framvindu þroska barns, að þá þetta töpu barátt. Já. Það bara svo ævintýranlega vitlaust að reyna að telja sjálfur í trúum og öðrum í trúum
að þetta sé rétt þegar að það er bara engin haldbær rök fyrir því að þú getur tekið svona mikið inngrip í mesta breytingaskeið mannskeppnunar þá veit ég ekki alveg, og þetta er það sem að fer pínu í töðunum því að þú varst að tala með mér og þú verður frjálslyndur og ég er það líka og ég er líka frjálshyggjumaður og ég var nú að horfa á þátt sem að héti eitthvað hinsegin eitthvað á RÚV og þar var einmitt verið að fjalla það sko að það er ekki nóg að þú bara segir bara mér er alveg sama þó þú sért þetta heldur þarftu að vera aktífur spilandi og ég segi nei það getur ekki verið leiðin fram á við að í fyrsta lagi þú sért að segja að hormonablokkar mun ekki koma til með að hafa áhrif á þroska barna til frambúðar og líka að ég þurfa að vera aktífur spilandi í þínu, ég er ekki að krefjast neins af þér og þá getur þú sagt já, þú ert náttúrulega hvítur og cis-heteronormatífur og ófatlega hvítur kallmaður bladibla ég þarf ekkert eitthvað neina viðurkenna þig þú ert viðurkenndur af samfélaginu en ég þarf að fá þig til að fá þú ert að koma í lið með mér til þess að viðurkenna mig og þá hugsa ég það er farvegur í átt að einhverju bara svona pólitískri glötun á hálfu þíns málstaðar sko. Þetta er það og við sjáum til dæmis eins og það birtist í fylgi þessara flokka í Evrópu sem við vorum að tala bursið frá því hversu hófsamir þeir eru en þeim meira sem að öll núanseruðum rökum og eðlilegum svona áhyggjum fólks er bara vísað á bug sem mætt með bara offorsi algjörlega þeim meira bara fjölgar í þessum hópum kannski er eitthvað þak á það kannski er eitthvað ákveðin hópur fólk sem mun bara alltaf fela sig í fjöldanum og mun aldrei fara yfir á hinna hliðina en ég hef samt grunum að þetta gæti alveg snúist síðan á hinn veginn en þetta er ákveðin svona á ensku totalitarian impuls það er ekki nóg að ákveðin hópur fólks hafi fullir réttindi heldur þarf að byrja að stjórna hugsun fólks og hegðun fólks í daglegu lífi og hvernig það tjáir sig og þetta leiðir hugana því hvað það er í raun og veru undir niðri sem fólkið sækist eftir sem svona hegðar sér og ég held að þú sért pínulítið á þeim slóðum þegar þú ert að velta fyrir þér hvers vegna Palestínum fánarnir eru í hinsegin göngunni líka það sem er sameiginlegt í þessu er það sem hinn raunverulega undirliggjandi skoðun er nú er ég orðin 50 og ég hef tekið þátt í rökræðum núna mörgum áratugum saman og ég fylgst með rökræðum áratugum saman og ég hef upplifað það að fara í gegnum heilt ferli þar sem að fólk þykist hafa eitthvað skoðun, síðan kemur eitthvað upp úr kafinu og þá breytist allt. Það eru mörg dæmi þetta í mannkynssögunni varða sósíalismann eins og það að sósíalistar þóttust berjast fyrir rétti hins evróska verkamanns. Núna í dag er það algjörlega búið að snúast við. Evróskir verkamenn eru farnir að kjósa hægri flokka af því að þeir eiga undir högg að sækja feministar þóttust berjast fyrir réttindum kvenna en eru núna farnir að berjast fyrir því að karlar geti verið í kvennaklefum og í kvennafangelsum og geti keppt við konur í íþróttum Passa bara það að búrkan sé ekki gagnrýnd já, akkurat já og horfa á Handmaid's Tale og finnst það frábær saga kúun kvenna en sjá síðan raunveruleikan sem að er að minnstu á mörgum stöðum í Íslam Margaret Atwood var náttúrulega líka að skrifa Íran sko já, í þeirri skáldsögu sko akkurat, því hefur verið snúið upp á kristna menn dálítið sem er algjör öfugmæli og þannig að þetta snýst svo margt og þegar ég segi mótsagnir þínar koma upp þig hvað er það í raun og veru sem hvetur þig áfram kemur í ljós þegar mótsögnin kemur í ljós og það er eitthvað undir niðri sem ég vil kannski ekki alveg fabulera ómikið akkurat núna en ég bið fólk sem er að fylgjast með kannski að velta fyrir sér líka hvar eru þessar mótsagnir og hvað er þá í raun og veru að knýja fólk áfram og líka bara að horfa í eigin barm ég er stöðugt að reyna að horfa í eigin barm
að er ég einhvers staðar í mótsögn og hvað þá í raun og veru það sem ég að stefna á. Hlaðvarp í samstarfi við bæjarins bestu pilsur. Þetta auglýsir sig náttúrulega sjálft. Ef þú ert að fara að fá þér pilsu þá veistu nákvæmlega hvað þig langar í. Þig langar í bæjarins bestu pilsu og það því ekki eftir neinu að bíða. Sölustaðir út allt land, þannig að endilega farðu og skelltu þessu hlaðvarp í eyrun og farðu og fá þér tvíhleypu. Harðfiskur sælgæti sem að nú fæst á hreint út sagt ótrúlegu verði. Þið farið núna inn á hrafnadalur@einpæling.is og færð heimsendan ótrúlega góðan harðfisk, þannig að það að gera. Senda e-mail á hrafnadalur@einpæling.is og fá þessa dýrindisvöru senda heim að dyrum. Já, ég einhvern veginn út af því að við erum búin að vera að tala eins Evrópu og sambandi við svona líklegt ofbeldi þar í landi út af ákveðnum bara svona pólitískum forsendum jafnvel. Það náttúrulega margir talað þetta, þessir flokkar hafa verið einhvern veginn svona flokkar sem hægt var að halda út á jaðrinum og í kringum 3-5% komst síðan aðeins á þing og voru með einhvern einn mann. Henni svo Teitur Atlason nefndi, sem nú mikill jafnaðarmaður, hann segir bara þessir flokkar eru stórir í öllum Evrópuríkjum. Ef að vinstrimenn og jafnaðarmenn ætla að fara og útileika þessa breytu sem bara að stempla alla sem rasista, að þá getum við bara, þá var næsta víst að við munum ekki vera leiðandi í neinu sem heitir stefnumótun ríkisvaldsins. Og við höfum náttúrulega að gera ráð fyrir því að þetta komi hingað. Hérna reyndar eigum við alltaf svona stórundarlegar umræður hælisleitenda og útlendingamálin, þar sem að fólk segir við mig, já, hlutin nú ekki jafn slæmir og þeir eru í Evrópu. Og ég alltaf svona, hvað ertu í raun að segja? Þú ert í raun að segja að við þurfum ekki að gera neitt fyrir að hlutin verði jafn slæmir og þeir eru í Svíþjóð, sem að reynda lögreglan segir að sá raunveruleiki sé komin hingað. Og eins og segi, það líka bara gaman að para þetta við allt sem við erum að ræða, þessa gegndarlausu meðvirkni gagnvart því að bara ef einhver tilbúin til þess að mæta þér með nægilega miklu offorsi, að þá eigir þú bara að gefa eftir. Ég man reyndar eftir þessu fyrir ekkert svo löngu en einhvernum árum. Og þá var alltaf verið að drulluðu með áður en að Elon Musk hefði Twitter og að drulluðu með þar og drulluðu með hennar. En svo gáðust þau upp og þau sá að það virkaði ekki. Þetta er svolítið svona sama vegferð og Brynjar Níelsson fór í gegnum. Það var alltaf fólk að hamast á hann og svo gerði fólk sér bara grein fyrir því að það virkaði ekki. Þá fór það bara hamast á einhverju sem að brást rétt við því. En þetta er skrítið. Ég held að eitt augnablik þar sem að Jordan Peterson hafði mjög mikil áhrif til góðs var þegar hann mætti í Kathy Newman viðtalið í byrjun árs 2018. Þessar aðferðir hennar, þar sem að hún reynir að klína á hann skoðunum sem hann hefur ekki, reynir að flokka hann sem mann sem er með algjörlega óásættanlega skoðanir og allt þetta, það virkaði ekkit á hann og hann hélt haus allan tíman og spilaði ekkit með. Og það er svo niðurstaðan af þessu öllu og við höfum séð fleiri og fleiri dæmi þetta. Það sem þú þarf bara að gera er að halda þínu striki, halda haus og fara í gegnum þetta og það er ekki hægt að slaufa þér. Og þannig að já, þú hefur gert þetta og margir aðrir. Ég hef stundum sagt að við búum í heimi Jordans af því að hann breytti mjög miklu, var fyrirmynd fyrir mjög marga á margan hátt og líka óbein fyrirmynd. Ég held að hann hafi haft mjög mikið að segja breytta menningu í þessu öllu saman. Já, ég Kathy Newman náttúrulega svolítið sérstakur karakter, sko. Það er til fleiri viðtöl við hana, eða með henni, það sem hún að taka viðtölin. Tók við Sia Yusuf fyrir ekki svo löngu, sem náttúrulega hægri hönd Nigel Farage í Reform UK, maður af indverskum eða pakistanskum uppruna eða eitthvað það áttina. Það er svona mjög erfitt með að takast á við hann, sko, því að hann þeldökkur og það er einmitt eitt viðtal þar sem að hann einmitt bendir Kathy Newman á eitthvað, hún var rosalega afkastað mikil í kringum Black Lives Matter og þá sagði
Sia Yusuf eitthvað á þá leið eitthvað, Kathy, can you tell me whether white lives are as valuable as black lives? Og hún bara neitaði að svara því. Og hann spurði hana ítrekað, ég seti þetta myndband hérna núna. Have Nigel Farage making claims that white lives matter, which is a slogan that was used by, the UK's largest white supremacist group. Are you happy with him using that phrase? Kathy, what Nigel Farage said today was that white lives matter as much as black lives. Do you disagree with that statement? You seem to be conducting an interview with me, but I'm trying to ask you the question. I'm asking you whether you disagree with the statement because that you're the firstly, politician. I'm correcting. With respect, Kathy, I'm correcting you on this because to leave out the second half of the sentence, I think is deliberately misrepresentative and misleading. So Nigel said that white lives matter as much as black lives. And my question to you is, do you disagree with that statement? And my question to you is about Nigel Farage's claims of anti-white prejudice. I mean, there is overwhelming evidence, isn't there, of police racism over the decades against black minority ethnic people. You've got to go back to the Scarman report, the Macpherson report, the Casey review. There are decades of racism by the police against black minority ethnic people. Do you accept that that is a fact? I'm kind of stunned that you couldn't bring yourself to say that you agree with the statement that white lives matter as much as black lives. I can't understand why you can't just confirm you agree with that statement. Zia, you're the senior member of a party. You're a politician. My job is to hold you to account, so I'm asking you these questions. And I would love you to answer that question about racism against black and minority ethnic people by the police. There are a lot of people who are angry because they see every day, the stop and search data. They see that. They see the deaths of black people in police custody. And they're saying, where is your anger about that? Well, again, I don't understand why you can't bring yourself to confirm that you agree with the statement that white lives matter as much as black lives. Clearly, it is unacceptable for anyone to be discriminated against based on immutable characteristics by the police or anybody else. But, Kathy, you've been conducting this interview on a premise that it is wholly inappropriate to watch that body cam footage and be furious. It is wholly inappropriate to conclude from watching that body cam footage that there should be some political ramifications for this. When in 2021, Kathy, you wrote op-ed after op-ed, article after article in newspapers like The Independent about George Floyd. In fact, and let me quote you your own words. You said that you expressed delight that the BLM hashtag transported, and this is a direct quote from you, Kathy, transported the rage of George Floyd's death across the four corners of the globe. Zia, so I've said the point to that we are making Zia, is that I've said to you, a totally different reaction. Angry, a totally different reaction, Kathy. Not just from you. I'm only putting that to you because I'm speaking to you now. But I'm afraid this has been endemic across most of the media landscape in this country and the institutions in this country. And the reality is this: because Henry was a white man, you seem to be interviewing me, unwilling to accept that this sort of thing exists. En hann spyr hana sérst ítrekað hana hvort að þetta sé ekki eitthvað sem hægt að staðfesta og hún neitar því. Og ég held að hún neitiði ekki út af því henni finnist það ekki. En hún veit hins vegar að fyrir það lið sem hún að spila hana að þá gerur hún sér fyllilega grein fyrir því að ef hún fer að gefa eftir og viðurkenna hið augljósa sem örugglega hennar afstæða raunverulega að þá hún og á hann að hætta á því að fólki komis með offorsi sem að hún þarf að halda góðu hverju sinni. Þú vilt ekki vera með stjörnu í rúðunni og ef að svo ber við þá ferð þú að sjálfsögðu inn á polsen.is. Þar eru líka allskyns varahlutir og allt mögulegt, startkaplar og ég veit ekki hvað og hvað. Ef þú har til dæmis að endurnýja ferðavörurnar svo að þetta sé tilbúið fyrir síðustu ferðalögi núna í haust, eða þá einfallega vera bara aðeins framsýn og vera búin að græja þetta fyrir næsta sumar þannig að þú þurfir ekki að vera hugaði þá. Polsen.is kippir þessu öllu í liðin, þannig að endilega kíkið á allt úrvalið en sérstaklega
ef að þeir eru með stjörnu í rúðinni að græja það 1, 2 og bingo. Við viljum ekki láta sjá okkur á skítugum bíl og þess vegna er mikilvægt að láta fagmenn sjá þetta. Alvörubón býður upp á persónulega þjónustu fyrir endingadrjúgt lakk og flottari bíl. Farðu inn á alvörubón.is eða einfallega rendu bara við. Þú munt ekki sjá eftir því og þú munt renna á flottari bíl heldur en flestir aðrir í umferðinni. Þetta er mjög snjallt. Það snýr þessu á hana. Og það er kannski bara það sem það þarf að gera. Það þarf í stað þess að vera í spotlightinu og taka á móti spurningum frá þessum yfirheyrendum. Þarf að snúa þessu við og krefjast þess að þeir séu með í raunni spyrja á spurninga sem kalla á skynnsöm svör sem að samt setja það út af sakramentinu hjá þessu gengi sem að þau eru að spila með. Já, hann er frá Sri Lanka. Ja, þess að foreldrar hans eru frá Sri Lanka og fluttu til Skotlands og síðan Englands. En þetta er sko, ef við tölum líka aðeins lausnir, út af því að þú ert búinn að vera í því að vera svona lausnamiðar gagnvart þessum sjónamiðum. Hvar sérðu svona ljós í línunar? Ég ætti kannski bara að tala þær lausnir sem ég er að leggja fram til að byrja með. Paradigm er dæmi það, þar sem við erum með viðburð núna á sunnudaginn 16. og ég hvet fólk til þess að kíkja á það og taka þátt bara í lausninni sem eru rökræður, háttvísar rökræður, þar sem að menn takast á sannarlega en það eru háttvísar síðar rökræður og síðan langar mig að tala Speakness og sem við erum að nota íslenska heiti frétta.is núna fyrir það og ég hvet fólk til þess að kíkja á frétta.is. Það er síða þar sem að þú getur séð vel flestar fréttir á Íslandi. Þetta er eitt staður þar sem þú getur tekið það saman. Þú getur búið til ratsjár til þess að fylgjast með fréttum af ákveðnu tægi ákveðna málaflokk og getur búið til þinn eigin málaflokk. Þannig að gervigreind í rauninni metur hvort frétt sem birtist einhvers staðar á miðli sem þú hefur ekkert fylgst með, hvort hún fellur undir þann málaflokk. Þú getur til dæmis verið með málaflokkum ákveðna tegund tónlistar, ákveðna tegund íþrótta eða fréttir sem af einhverju tilteknu tægi, einhverjum ákveðnum anda þess vegna og þessu er öllu safnað saman fyrir þig og þú getur þannig í rauninni svona stýrt þinni eigin athygli. Við köllum þetta athyglisfrelsi af því að eina myrkurhliðum tækninnar hefur verið það hvernig samfélagsmiðlar hafa gripið athygli fólks, stjórnað athygli fólks í þágu eigenda samfélagsmiðlana til þess að birta auglýsingar og hafa af fólki tekjur en það er ekki gott fyrir líf fólks að verða samfélagsmiðla fíklar til dæmis. Það hefur að gera með athygli og við erum að reyna að frelsa athyglina þannig að þú, þegar þú ferð inn á frétta.is, ólíkt því að fara inn á þessa samfélagsmiðla, þar ertu við stjórnvölin. Þú ræður og þú ert með þjón fyrir þig sem fer og finnur þær fréttir sem að þú myndir kannski hafa áhuga á. Í tengslum við þetta erum við með athugasemdakerfi við allar fréttirnar og þar er kosið fyrst það hvor fréttirnar séu háttvísar og þannig að það er haldið uppi háttvísum umræðum og það er líka kosið hvort athugasemdirnar séu gagnlegar. Þannig að já, það er kosið athugasemdir sem sagt, hvort það eru háttvísar gagnlegar og síðan er kosið hvort þú sért sammála. Og það er ekki bara kosið athugasemdir, heldur er líka kosið fréttir. Það er kosið blaðamennskuna. Er þetta góð blaðamennska? Og mér hefur fundist á sumum blaðamönnum að þeim finnist það nánast vera spurning sem ekki má spyrja. En við lítum sem svo að við séum að leysa vandan fyrir fjölmiðlana. Fjölmiðlarnir eru dálítið margir hverjir búin að fara inn í þennan meginstraum. Þeir spila mjög mikið eftir meginstraumnum og þeir eru svona, já, þeir eru stundum með refsivöndin ef fólk gengur út af línunni sem verið að reyna að leggja. Og mikið af fréttum sem við fáum á Íslandi eru til dæmis einhvern veginn skakkar. Það eru skakkar hvað var það fréttamat, fréttaval, hvað er fréttnæmt frá öðrum löndum. Ég hef kannski verið að fylgjast með einhverjum málaflokki erlendi síðan sé ég loksins íslenska fréttum málaflokkin
og það eitthvað algjört aukaatriði í málinu og síðan veit maður ekki út af þessum ásökunum rasisma til dæmis þá veit maður ekki hvort flokkur sem kallaður hægri öfgaflokkur í íslenskum fréttum, maður veit ekki hvort hann hægri öfgaflokkur eða hvort hann bara eins og Jordan Peterson sem var líka kallaður hægri öfgamaður af ýmsum. Þannig að við erum að reyna að draga fram umræður þetta og þetta verður svo gott fyrir fjölmiðlana en þeir eru búin að vera í frjálsu falli hvað varðar traust. Fólk treystir þess ekki lengur eins og barnið í sögunni þegar það er búið að sjá að eitthvað sé skrítið og það er búið að segja eitthvað sé skrítið og fólk er byrjað að taka eftir því. Fólk getur ekki afséð það og þannig að vantraustið gagnvart fjölmiðlunum er búið að aukast svo mikið. Lausnin fyrir fjölmiðlana að fara úr þessu verndaða umhverfi sem að þeir vilja vera í og bjóða upp á gagnrýni. Bjóða upp á að lesendur kjósi blaðamennskuna, bjóða upp á lesendur ræði blaðamennskuna og það geti komið fram gagnrýni frétt og síðan eftir atvikum geti blaðamenn komið inn og rætt gagnrýnina inn í athugasemdakerfinu og hvað megi betur fara. Þetta mun byggja upp traust öfugt við þessa svona verndar þessa veggi sem setja upp í kringum sig og fælni við umræður. Já, það líka sko það tvennt sem hún nefnir reyna dagskrárvald og skilgreiningavald sem að mér þykir mjög mikilvægt að og í rauninni þá dagskrárvald sem heitir á ensku agenda setting langmikilvægasta valdið og þar sem að mér finnst svolítið sérstakt í svona íslensku umhverfi og þá langum að beina spjótunum mínu sérstaklega opinberum stofnunum. Já, má líka alveg gagnrýna stórfyrirtæki sem eru líka í þessu en það ákveðin svona PR-mennska sem að ég skil, ég ekki eitthvað að móti almannatengslum. Ég skil það alveg að þú viljir móta svona þína stefnu og fleira í þeim efnum. Hins vegar þegar þið komið út í það að það eru kannski margir hjá einni stofnun hjá hinu opinbera sem eru miklu fleiri heldur en starfandi blaðamenn sem fyrir sífellt fækkandi og að þessir PR-fulltrúar séu bæði á tvöföldum launum á við það sem þeir voru þegar þeir voru í blaðamennsku en líka með miklu betri kjör og í miklu betri stöðu til þess að fá styttingu vinnuvikunar og fleira og svo hamast þeir í miklu minna reyndum blaðamönnum sem oft bara einhverjir táningar í sumarlegustörfum að þá erum við í mjög skrýtnu upplýsingumhverfi þar sem að þetta fyrir hendi þar sem að eru bara einhverjir krakkar í sumarleyfi sem að taka við einhverjum tilbúnum fréttum skrifaðar að gervigreind frá einhverju stofnun það hvernig eigi að bera þetta fram en þetta ég allavega tel mig með að ég þekki aðeins til þá tel ég að ég sé ekkert að lýsa raunveruleikanum vitlaust og þetta hefur stórkostlega skrítin áhrif á dagskrárvaldið og ekkert síður skilgreiningavaldið Sama hvort við förum í ESB eða ekki, þá gríðarlega mikilvægt að við hugsum heilsuna. Þess vegna þetta hlaðvarp í samstarfi við heitirpottar.is þar sem að þú getur fengið heita pott, sánu, saltvatnspott, kaldan pott og allt sem að hugurinn getur girnst í þeim efnum. Þeir á heitum pottum láta einfallega draum þinn rætast með því að koma þínum útfærslum til leiða. Sama hvort þú vilt gera þetta heima hjá þér, í sumarbústaðnum eða annar staðar, að þá ferðu á heitirpottar.is. Eins og ég segi, opið alla daga og ég lofa ykkur því að þið verið ekki fyrir vonbrigðum. Ég held að þetta sé allavega í meginatriðum rétt. Auðvitað er til hæft fólk sem að reyna að vinna þetta með allt öðrum hætti. Og ég held raunar að fyrirtæki sem að vinna með öðrum hætti og opinbera stofnanir sem að stunda ekki sefjun, heldur sannleiksleit. Þetta eiginlega tveir hlutir og sem kallast á við þetta sem vorum að ræða áðan. Þessi tribalismi og halda umræðum niðri og rökræður. Að aðilar sem að stunda þessa sannleiksleit voru tilbúnir í samtalið. Þeim mun farnast betur til lengri tíma litið. Og þú finnur þetta bara, þú ber þetta saman við persónuleg samskipti. Þú ert í samskipti við
vin eða fjölskyldu meðlim sem stöðugt að manipulera einhvern veginn og stilla af rökræðum og beita einhverjum orðabrögðum í samskiptum við þig, þú nennir því ekkert lengur. Þú byggir hins vegar upp traust og góð langtíma samskipti með því að vera í sannleiksleit og ræða hlutina eins og þeir eru. Já, ég eins og ég segi sko, út af því að núna náttúrulega fjölmiðlanefnd ennþá að hamast í mér þrátt fyrir það að ráðherra sé búinn að segja að hann ætli að sjá til þess að hlaðvörp verði ekki skilgreind sem fjölmiðlar, að þá ennþá fjölmiðlanefnd að hamast í mér, þannig að ég komin í einhverja kafkaíska skáldsögu þar sem að ég skil ekki hvernig ég á að uppfylla þau skilyrði sem ég ásamt að uppfylla öðru sem ellegar að fá dagsektir. Þannig að þetta alveg stórkostlega skrítið fyrirbæri. Hver skilgreiningin á fjölmiðli þá? Þeir gefa það ekki upp. Það það sem að þeim finnst hverju sinni. Já. Þannig að þeir segja bara, já, það svona, nefna einhver nokkur atriði sem að geta þá bara verið fyrir hendi á Facebook-veggi eða hjá einhverju stelpu sem auglýsa einhverjar húðvörur og fleira. Þannig að hún þá líka orðin fjölmiðl og hún að bera fram ákveðnar upplýsingar til tiltekins hóps á tilteknum tíma. Þannig að þeir segja bara eitthvað. En ég mun og eins og segi, þú sér núna, ég kom inn í stúdíu og ég var að lýsa fyrir þér áformum mínum það hvernig ég ætla að reyna að stekka þetta. Ég viðurkenni það alveg að þá svona, já, það gæti þá alveg farið að verða svona nær því að verða fjölmiðl. En ég mun aldrei gefa mig út af því að ríkið segir mér að ég eigi að skilgreina mig á tiltekinn máta. Það bara ekki að ræða það. Hins vegar ef að fjölmiðlanefnd yrði lögð niður eða eitthvað þannig, þá myndi ég hugsanlega vera tilbúin til þess að skrá mig sem fjölmiðil. Gott hjá þér. Nei, þetta náttúrulega bara galið. Þetta bara að vera vega tjáningafrelsi. Eins og ég nú sagt, þú getur skilgreint kyn þitt bara út í kaupin og kvappin sko og það ekki enginn að gera athugasemd við það, en starfsheiti, þú mátt ekki hafa skilgreiningavaldi við því sko. Einmitt. Þetta stór undarlegt. Einmitt, já, en það heldur ekkert sem stoppar fólki að skilgreina kyn sitt eins og það vill. Vandamáli hefur verið að fólk hefur verið að reyna að þvinga aðra til þess að taka undir þá skilgreiningu. Þannig að þetta í rauninni allt annað mál, hvað það varðar sko. Í rétta átt. Það að segja að þau eru að þvinga skilgreiningu á þig ólíkt því þegar maður að tala einhverja mannskju sem skilgreining kynsi. Ég ekkert að þvinga hana til þess að skilgreina sig eða starfa eftir neinu sem að ég eða lifa lífið sínu á einhvern máta sem ég vil að hún geri. Ég bara ekki taka þátt í. Nei, og þetta náttúrulega sem ég var að segja áðan sko, það sem svo skrítið við þessa baráttu að ég þurfa að vera aktífu player í því hvernig þú vilt taka þínum málum. Já. Það ekki haldbært. Ekki út að ég vil að ekki að sé haldbært, það bara, það mun aldrei leiða til góðrar niðurstöðu ef að þín í rauninni velferð og geðheilsa sé byggð á því að aðrir þurfa að taka afstöðu til þess hver þú ert. Þá myndu alltaf vera á mjög vondum stað. Tala nú ekki að þú ert mikið á internetinu og skoða kommentin sko. Einmitt. Það ekki góður vegvísir sko. Einmitt. En Gunnlaugur, við ætlum að segja þetta gott. Þetta hvenær? Þetta núna um helgina, það ekki? Jú, núna um helgina á sunnudagskvöld 8:00, miðar eru á tix.is. Já, þannig að að gera að Já til að sjá spurningamerki. Já til að sjá spurningamerki. Guðlaugur Jónsson, Jónas Hagan, Guðlaugur Þór Þórðarsson. Já, Guðlaugur Þór Þórðarsson og Diljá Mist og Hjálmar Vilhjálmsson. Ég einmitt að gefa út þátt með Hjálmari. Hann skemmtilegu kall sko. Enduðum að vera reyndar í 2 tíma sem ég veit ekki alveg hvort að fólk mun þola. Ég reyni að halda mig við kringum 60 mínútur. Mér finnst það bara að vera fín lengd. En svona stundum þá finnst mér ekki að hafa náð punktinum í gegn, en mér þykir við hafa náð honum vel í gegn hér. Þannig að við ætlum að halda okkur við það form. En þið skellið ykkur á tix.is og kaupið miða á þetta. Bara, Gunnlaugur, takk kærlega fyrir að koma. Alltaf gaman og þangað til næst. Takk fyrir.